Zorganizować takie spotkanie i omówić tutaj sprawy chorzowskich zabytków między innymi, ale także coś dla ducha, obrazy pana Sadowskiego, koncert pana Artura Tomasa, będzie też Magdalena Walter. Siedzi tutaj u nas. Zapraszamy do naszego środowiska, bo z takim nazwiskiem to uczyć się niemieckiego. I oczywiście wykład pana dyrektora liceum Romana Hermana. Spotkanie zorganizowane jest przez Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Niemców Województwa Śląskiego z tak zwanych nowych środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Niemiec przy współpracy ze stowarzyszeniem, takim nowo powstałym stowarzyszeniem chorzowskim Nasz Chorzów. Tutaj mamy pana prezesa tego stowarzyszenia. Dzień dobry. Pan prezes się sam przedstawi. Dzień dobry, bardzo mi miło tutaj z państwem dzisiaj być. Dzięki uprzejmości Eugeniusza i państwa my się tutaj w cudzysłowie podłączyli trochę z własnymi tematami. I tak już tutaj Eugeniusz powiedział, szkoła podstawowa nr 25 w osobie Magdaleny Walter przedstawi prozał bajtel z Jonowskiego Familoka, a rozpocznie to nasze dzisiejsze spotkanie Andrzej Sodowski, twórca grupy Krajcok, człowiek niesamowitych talentów. Ja zawsze mam kompleksy, jak stoję z nim, bo mam wrażenie, że marnuje swoje życie, ale on powiedział, że jak znajdzie czas, to mnie przeszkoli, a państwa, jeżeli wyrazicie tylko chęć, to też jest w stanie. Ma dużo cierpliwości i takie trochę pedagogiczne podejście. Pan dyrektor Herman jest dyrektorem Liceum Chorzowskiego Marii Skłodowskiej-Curie. On opowie o zabytkach w Chorzowie. A godą to jeszcze raz z jednego powodu, bo my tutaj wspólnie z Eugeniuszem, a Stowarzyszenie Nasz Chorzów, które powstało w listopadzie, to trochę filmuje, napisali taki apel do władz miasta w Dniu Międzynarodowego Dnia Ochrony Zabytków o to, żeby starać się o te zabytki w Chorzowie, bo jest ich trochę jeszcze, a te, które są czasami niszczeją, co wszyscy wiemy. Myśmy tu napisali parę zdań, nie będę ich odczytywał, bo my chcemy tutaj tą listę wysłać, jakbyście państwo podpisali się po prostu pod tym apelem, to my go złożymy władzom miasta. Głównie chodzi o zabytkowo Rzeźnia, chodzi o ratusz w Hajdukach Wielkich, chodzi o tablice pamiątkowe czy Kurta Aldera, która tam tak wisi bardzo skromnie, czyli o Kalidego, który też tam już trochę podniszczony gdzieś na opłotkach miasta stoi. Nie ma jakby historii. Opłotkach, to jest pierwsza ulica chorzowska. Przepraszam bardzo. Najważniejsza ulica w Chorzowie, ale przy tej właśnie ulicy ta tablica wygląda bardzo skromnie i szczerze mówiąc mało kto ją widzi. Zależałoby nam, żeby te zabytki w Chorzowie o nie dbać, żeby władze miasta przeznaczały środki na to, żeby te zabytki jakoś tutaj u nas nie niszczały i pokazywały tą piękną historię naszego miasta. I stąd ten nasz apel. Więc w trakcie tego naszego koncertu
i tej wystawy. Gdybyście Państwo mogli się tutaj też nam podpisać, my spróbujemy złożyć na ręce Pana Prezydenta taki dokument, że nam na tym też zależy. Nie? To wszystko. Chyba byśmy poprosili Pana Andrzeja, żeby rozpoczął. To nie będą jakieś długie wykłady. Ja myślę, że wszyscy Państwo spędzicie miło czas. Potem Pani Magda, a na koniec, no to już teraz Ty powiedz. Kto będzie na koniec? Na koniec będzie nasz artysta, także związany z naszym środowiskiem, grający dla nas nie pierwszy raz, pan Artur Tomas. A pan Artur Tomas powie coś o swoich instrumentach i o sobie potem na scenie, tak? To bardzo proszę, oddajmy głos. Dzień dobry Państwu. Widzicie, jaki poziom nas, różnica jest w poziomie. Bo Jurek mówi, że się stresuje. Ja się zawsze stresuję, jak stajemy do zdjęcia. Słuchajcie, to jest tragedia, więc lepiej, żeby nas brano tak z dołu i wtedy będzie lepiej. Szanowni Państwo, miałem zrobić tutaj wystawę, która jest jakby tą częścią plastyczną, oprawą. No i przywiozłem, bo mam swoją pracownię, przywiozłem to, co tutaj jest zaprezentowane, tych kilka sztaluk i reprezentuję chorzowską grupę plastyczną Krajcok 12, a więc my się mieścimy na Krajcoku, w Starochorzowskim Domu Kultury. Powstaliśmy równo 5 lat temu. Jest nas w tej chwili 17, a prawie drugie tyle się przewinęło już przez naszą grupę. Także obchodzimy w tej chwili 5-lecie i mamy wystawę drugą z tego cyklu 5-letniego, w tej chwili w Starochorzowskim Domu Kultury, ale tu szczególnie Państwa zapraszam do galerii pod schodami. Wiecie, gdzie to jest? To, gdzie? U Józefa w kościele, galeria pod schodami w kościele pod wezwaniem świętego Józefa. Mamy tam dokładnie 4 maja będzie wernisaż naszej grupy, czyli to już będzie 3. wystawa kolejna, a dokładnie 5 lipca będzie w Antresoli. Wiecie, gdzie jest Antresola? Chorzowski Dom Kultury, Chorzowskie Centrum Kultury, Antresola na 1. piętrze. Zachęcam do zwiedzania wystaw, bo ja tak jak trochę się tym param, tym malarstwem, to muszę też na różne wystawy chodzić. I robię to z przyjemnością wielką, ale też no jest to jakby taki obowiązek. Zachęcam Państwa do tych wystaw, zwłaszcza tu pod schodami, galeria pod schodami Józefa. Szanowni Państwo, istniejemy, jak powiedziałem, 5 lat, jesteśmy wyłącznie amatorami, bez żadnych szkół, nawet szkoły średniej. Należymy do tego środowiska artystów, tak się przynajmniej nazywamy i nas też tak nazywają, artystów, amatorów intuicyjnych, prawda, nieprofesjonalnych. No i ja reprezentuję ten nurt, przy czym ja tak intuicyjnie nie potrafię malować. Maluję to, co tu widzicie, jest to bardziej realistyczne. Także krótko, chciałem takie wątki, to są wątki chorzowskie, poznajecie tutaj tak te 2 sztalugi. To jest szpital, kościół 1, drugi, park kultury, park róż. No i potem obrazki. A przyniosłem tutaj też to, co jest na stole, celowo, specjalnie, ponieważ, szanowni Państwo, w Chorzowie działa Chorzowska Akademia Seniora, która ma, tutaj do niedawna też miała, w tej chwili jest właśnie w kościele Józefa przeniesione, ale ma te swoje dzielnicowe Akademie Seniora, gdzie plastycznie, jeśli ktoś się chce rozwijać, może, jak najbardziej, może, tam są języki, komputery i tak dalej, zresztą wiecie chyba o tym sami, zachęcam i dlatego tu przyniosłem jeszcze różne, że tak powiem, wytwory moje, które można w tej akademii również pozyskać. Jest tutaj gips, prawda, czyli ceramika. Do ceramiki trzeba mieć piec. Endekupatory, jest piec. Wypalanie to jest dwukrotne, bardzo żmudne, ale są przepiękne efekty, zwłaszcza kobiety robią sobie cudowne różne broszki. Zachęcam. Ja jestem po to tutaj, żeby Was zachęcić, emerytów zwłaszcza, do tej działalności. No tu są obrazki różne, tu mamy dekupaż, proszę Państwa. Dekupaż, czyli naklejanie
Na wszystkim, co się da, można naklejać, przy czym proponuję, bo się to robi na serwetkach, tych zwykłych serwetkach, ale trochę to kosztuje, jest papier ryżowy. To jest ten papier ryżowy, on jest sztywny i to się wtedy przepięknie robi. Także zachęcam do tego. Tutaj te obrazy też celowo przywiozłem, a więc podłoże to jest akryl, bo to jest wszystko farba olejna. Tu mamy akryl, proszę Państwa, ale jest również naklejane, czyli jest, o tutaj jest ten dekupaż, ale połączyłem to i tego się nauczyłem właśnie w akademii. To jest materiał. To, co tu widzicie, to jest naklejane, prawda? To jest naklejane. Także zachęcam bardzo, bardzo do tego. Szanowni Państwo, tu jest z kolei malowanie na szkle, a więc są to specjalne farby, malowanie na szkle. Także można tu robić. Tu jest też inna technika. Tu jest rysunek, akwarela, pastele. Także jestem tu po to, żeby Państwa zachęcić i serdecznie namawiam, bo oprócz Chorzowskiej Akademii Seniora działa w tej chwili AAS, Artystyczna Akademia Seniora, właśnie w Antresoli, w Chorzowskim Centrum Kultury powstała. Ale, bo też tak widzę, Szanowni Państwo, że my mamy taką misję, my starsi tu ludzie, jest nas więcej tu starszych osób, mamy taką misję wobec naszych wnuków, pielęgnować. Jeśli ktoś ma uzdolnienie jakiekolwiek, ja tu mówię o plastycznych, ale przecież przede wszystkim są to uzdolnienia muzyczne. Muzyka to jest coś najpiękniejszego, co człowieka może spotkać. Jeśli jakiekolwiek uzdolnienia manualne, czy tam muzyczne, czy jeszcze poezja i tak dalej, jeśli to widzicie, bo już dzieci to już wasze wyrosły, prawda, nasze dzieci, ale jeśli to macie u wnuków, także pielęgnować i jak najbardziej zachęcać, uczyć i to każdy nie może być, nie musi być plastykiem, ani twórcą, ani muzykiem, ale może być melomanem i zawsze te wartości artystyczne w człowieku pozostają. I tak dzisiaj chciałem Państwa do tego zachęcić i myślę, że to jest nasze takie zobowiązanie wobec tego następnego pokolenia. Dziękuję Państwu serdecznie. Jeśli są jakieś uwagi, to potem możemy Państwa. Proszę Państwa, ja z wielką przyjemnością przyjąłem zaproszenie na dzisiejsze spotkanie, dlatego że chyba jestem, jeżeli nie jedynym, to jednym z naprawdę niewielu, którzy pamiętają, co tutaj było. Ja jako ministrant tutaj N razy służyłem do mszy. Ksiądz świętej pamięci Joachim Smołka był rektorem tej kaplicy i tutaj, zanim jeszcze ksiądz Swoboda pierwsze nabożeństwa w języku niemieckim prowadził, to normalnie funkcjonowała kaplica i tutaj pani Anna, zakrystianka, pilnowała porządku i zawsze tutaj jeden z ministrantów musiał być oddelegowany. W niedzielę też była jedna msza, a w tygodniu też jedna. Więc ja pamiętam jeszcze, jak tutaj trochę inaczej wyglądało, a piętro niżej to chodziliśmy jeszcze na lekcje religii, bo nie było religii w szkole, więc i do komunii, i normalnie do końca 8 klasy chodziliśmy tutaj do tego domu, tak się wtedy mówiło. No i oczywiście tam w tym domu mieszkał organista, pan Poloczek ze swoją rodziną i tam to mieszkanie z boku miało osobne wejście, więc to wszystko były kąty znajome. No ale potem tak się życie dorosłe potoczyło, że już potem z innymi zakątkami Chorzowa przyszło mi zawodowo i rodzinnie się związać, ale tutaj no właściwie w tej chwili już tylko poprzez groby rodziców i dziadków utrzymuję kontakt z tą dzielnicą, ale zawsze bardzo sentymentalny. Proszę Państwa, z tymi zabytkami. No więc generalnie trzeba by powiedzieć tak, nie ma jednej definicji zabytku takiej, która byłaby obowiązująca czy to w Polsce, czy na jakimkolwiek forum międzynarodowym. Każde państwo w swoim ustawodawstwie musi jakoś mniej lub bardziej to uszczegółowić. Mamy więc też w Polsce ustawę o ochronie zabytków, która próbuje taką definicję wprowadzić. Ta definicja na całe szczęście jest taka bardzo pojemna,
bo jest to każdy wytwór działalności człowieka będący świadectwem minionej epoki, który posiada wartości historyczne, artystyczne lub naukowe. To jest bardzo fajna definicja, dlatego że tutaj nie ma cezury lat, to znaczy nie jest powiedziane, jak stary musi być budynek, rzeźba, zabudowa, plan architektoniczny osiedla, żeby to uznać za zabytek. Tutaj wartość jest istotna, stąd będziemy mieli w Chorzowie chociażby, znacie wiele kamienic, które mają swoje lata, a zabytkiem nie są, no bo są takim klasycznym, użytkowym budynkiem bez żadnych dodatkowych walorów na zewnątrz czy nawet w środku. A z drugiej strony mamy takie budynki, zwłaszcza użyteczności publicznej, które często pamiętacie jeszcze jak budowano albo dopiero co oddano do użytku, a już są zabytkiem, bo one mają inne wartości, więc tutaj nie ma tej cezury wieku, że coś musi stać albo funkcjonować ileś lat, żeby zostało zabytkiem. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jak jeździliście kiedyś na wycieczki i tam przewodnicy Was oprowadzali, to Wam mówili, że to jest zabytek klasy zerowej, a to jest zabytek klasy pierwszej, a to drugiej. Kiedyś była taka klasyfikacja i myśmy zawsze mieli kompleksy, bo ten Kraków to miał tych zerówek, prawda, tyle, no Wrocław trochę miał tam jeszcze tego zerowego, może nie za dużo, ale no w Warszawie tam poniszczono, więc nie, ale u nas nic. I w końcu myśmy potem zawsze mieli tego kościół świętego Wawrzyńca, bo on miał przyznany status zerówki, zabytek klasy zerowej. To, że on był przeniesiony, no to już trudno, ale mieliśmy jako jedni z niewielu taki zabytek klasy zerowej. Teraz tej klasyfikacji już nie ma, na szczęście, i to jest no, przeszłość. Ja myślę, że dzisiaj, skoro taki dzień świętujemy, to warto rozróżnić dwie rzeczy. Ochronę zabytku i opiekę nad zabytkiem. Ochrona zabytku to jest obowiązek służb konserwatorskich. Jak coś jest uznane za zabytek, to chronić to i dbać o to jest zobowiązany miejski konserwator zabytków, wojewódzki konserwator zabytków,